Дьэ, дорооболору. Бу Курбуһах нэһилиэгин дьонноругар бу маннык бэйэм туспунан кыратык истиһиннэрэ түһүү. Мин 1935 сыллаахха Сунтаар оройуонун Хадан нэһилиэгэр Ньохтик диэн үрэх баһыгар төрөөбүт-үөскээбит киһибин. Отой былыргылыы саха балаҕанын иһигэр көмүлүөк оһох иннигэр, хагдаҥа үрдүгэр оройбунан түспүт, оттоһунан курдаммыт оҕо буолабын. Ол биһиги саҕана балыыһа ыраах этэ, ол 35 сыллаах, онон миигин ол тыаҕа төрөппүттэр этэ. Мин сүрүннээн улааппыт сирим ол Хадан нэһилиэгэ. Хадан нэһилиэгэ сэттэ кылаастаах оскуолатын бүтэрбитим, онтон Сунтаар орто оскуолатын бүтэрбитим. Бу кэнниттэн Сунтаар оскуолатын бүтэрэн бараммын ол иннигэр Сунтаарга үөрэнэ сылдьаммын 1955 сыллаахха тустуунан хаалаабыппыт. Тустуу тренерэ Евгений Семен Александрович диэн Оҕу Москваҕа техникум физкультурнай техникум бүтэрэн кэлбит киһи этэ, аһары үчүгэйдик үөрэтэрэ. Онон биһиги Кунтааттар холобура ол Чурапчы 50 Коркин 1956 сыллаахха үөрэҕин бүтэрэн кэлэн аҕалыыр. Оттон биһиги Сунтаардар бу 1955 сыллаахха күһүҥҥэттэн уже тустууну аҕалаан барбыппыт. Онон биир сыл урут кинилэртэн хаалаабыппыт. Онон дьэ туһунан кылгастык этэр буоллахпына, ол мин хас да көрүҥҥэ маастар буолуталаабытым уонна тустууга аан дойду күрэхтэһиилэригэр сэттэ төгүл аан дойду чемпиона буолбутум уонна көҥүл тустууга уонна нуучча тустуутугар икки төгүл иккис миэстэлэ тахталаабытым. Онон мин бу тоҕус халлаан таҥараларын тапталлаах оҕолоро буолар. Онон бу тоҕус тоҕуста былаата барыта призер, иккитэ призер, сэттэ чемпион буолбут. Оттон бу кэлин саха фольклорунан дьарыктаммытым. Холобур, бу 1900 икки сыллаахха, 92 сыллаахха Илларионов Баһылай Баһылабыстыын бу маннык хомоҕой хоһоон холобурдар диэн кинигэни таһаарбыппыт. Бу бары биир дорҕоонтон саҕаланар уонна ол оннук биир дорҕоонунан бүтүөр диэри. Онон холобур бу хоһоону уһуйууга ол биһиги Илларионов Баһылай Баһылайабыстыын бу таһаарбыт кинигэтигэр хоһоону уһуйууга хаҥа форманы киллэрбиппит хакылыы тылга уонна баҕарбыт түүрүскэ тылларга эмиэ буолуон сөп. Онтон кэлин бу туохха университекка үөрэнэн бүтэрэн бараммын кэлин бу научнай үлэ суруйбутум «Новая филологическая наука» диэн. Однозвуковая нестриховая вертикальная аллитерация. Онон дьэ бу уһуйбут кинигэбитин биһиги Кабардино-Балкарскай республика учуонайдарыгар көрдөрөн, отзывтатан уонна нуучча Слада тустуутун аан дойду академиятын учуонайдарыгар көрдөрөн отзыв ылбыппыт. Дроздов чекиттэн уонна Мироничев Владимир Владимирович диэнтэн. Онон бу кинигэ хас даҕаны улахан учуонайдар көрөн-истэн таһаарбыт кинигэлэрэ. Манна мин манна руководителим Кабардино-Балкарскай учуонай, профессор. Малкандуев этэ. Онон бу кинигэ тахсыбыта уонна бу университекка биэрбиппит. Университеттар бу Москваҕа Россия үөрэҕин уонна наукатын университетыгар ыыппыттара. Онно бу кэлин онно көрөн истэн бу бу кинигэ иһин бу СВПУ ирэктэригэр 1902 сыллаахха бу Россияҕа бастакы миэстэ биэрбиттэрэ. Уонна дьэ бу Саха университета аан бастаан Россияҕа бастаабыта. Урут сэбиэскэй былаас саҕана уонна иһэр киирбэтэх университет бу 2012 сыллаахха Бастаан бу ректор, ректор года среди вузов Российской Федерации 2012 года буолбута. Онон бу биһиги Саха университетын өрө тардаммыт бу бастакы миэстэ таһаарбыппыт. 2012 сыллаах. Онон холобура бу университет миэстэлэрин этэр буоллахха, холобура 2011 сыллаахха 26 миэстэлээх университет, оттон бу 2012 сыллаахха бастакы миэстэ. Манна ректор Евгения Исаевна ректор года 2012 Среди вузов Российской Федерации буолбута уонна бастакы миэстэни ылбыта. Уонна 1 401 тыһыынча холкуобайдан бириэмийэ ылбыта. Ити кэнниттэн дьэ бу университет бастаабытын туһунан этэннэр, холобура бу Туохха мин человек года 2013 года буолан бу интернеккэ киирбитим. Холобур бу маннык буолан ЛКП 1996 выпись ком саха бу интернекка маны булан көрүөххүтүн сөп. Бу манна бу университет Директор бастаабыта иһин барыта киирэ сылдьар уонна мин ханнык олоҥхолоон оһуохайдаах хаһыс миэстэ буолбутум иһин тустарынан бу академик Петров Николай Егорович сүбэтинэн мин бу интернекка киирбитим. Ким тойук ансаамбыл салайааччыта Бу маннык суруйан ходатайство оҥорон киллэрбитим Петров Николай Егорович сүбэтинэн Федоров онно тойук түмсүүтүгэр салайааччы этэ, онон кини салайан киллэрбитэ. Хомуйан онон бу интернеккэ киллэрбитэ. Ол бу интернеккэ бу человек года 2013 года диэн баар, маны көрүөххүтүн сөп. Бу мин үлэм туһунан холобур бу Россия боитын Всероссийской организации инвалидов диэн ол председателэ бу академик диэн киһи биир академик Лазарев диэн киһи маннык суруйан турар. Данилову Владимиру Дмитриевичу за введение нового термина в мировой филологической науке за активную жизненную позицию диэн Ити кэнниттэн дьэ мин бу олоҥхоннон кырдьык дьарыктанар этим. Онон бу олоҥхону Худяков Диэн полицейнай киһи 1900 1871 сыллаахха манна кэлэн баран Саха сиригэр үс үйэлээх олоҥхону суруйбут этэ. Ону көрөн бараммын мин эмиэ бу урут биир үйэлээх олоҥхолоох этим Батыйабар бухатыыр диэн. Ону дьэ бу кэлин бу олоҥхону мин бу полицейнай киһи отой бу нуучча киһитэ суруйар эбит үс олоҥхолоох үс үйэлээх олоҥхону мин эмиэ суруйуохтаахпын диэбин дьэ бу үс үйэлээх олоҥхону суруйбутум Батыйабар бухатыыр диэн. Холобур бу бастакы ол үйэтэ уонна иккис үһүс үйэлээх олоҥхолор манна барыта 13 тыһыынча 500-чэкэ ыстаракаалаах олоҥхолор. Онон иһитинник ол олоҥхону итинник суруйбутум уонна дьэ олоҥхобуттан кыратык быһа тардаммын иһитиннэрэ түһүүм. Былыргы дьон былдьаһыктаах бандьыыттаах урукку бохсуһуулаах ортотугар Аллараа дойду абааһы тахсан орто дойду кыыһын уоран тылаан барбытын сырсан орто дойду бухатыыра аллараа дойдуга түстэ. Аллараа дойдуга түспүтэ түһэн эргим-ургум көрбүтэ Күн аҥаара күн да ый аҥаара ыйдаах дойду эбит, барбатах балык мин курдук бадыабы диэн дойду эбитэ үһү. Дьэ онтон кини өрөтөр буолбата айаннатан кэлэн абааһы кыыһыгар дьиэ олорор сиригэр тиийэн кэллэ. Абааһы кыыһа кини кэлбитин билэн утары таҕыста уонна биһиги киһибит өйдөөн-дьүүллээн көрбүтэ абааһы кыыһа Бухатыыр дьоннор лээһэҥкэлээх лээһэҥкэлэрин илин-кэлин кэбиһэр гынан кэтэ сылдьар эбит, онто хамсаатаҕын аайы сэлтиэхэлээх сирдэринэн абааһы кыыһын эмиийин төрдүн анньалааннар эмиийэ үүтэ ийэтэ тохтубутунан баран ону иһэн соппойоллор эбит. Ол кэнниттэн биһиги киһибит көрөн истэн баран Турдаҕына абааһы кыыһа дьэ бу курдук диэн тойук туойан ырыалыы турбута оннуга бүтэ үһү. Иэхэйикпин, чуохайыкпын, иһиликпин, таһылыкпын, орто дойду оҕото буоларгын Ороннорбор сытаммын орбоҥҥунан билбитим, эмиийдэрим оҕолоро илир-илир гыммыттара. Күүстээх таптал уотугар кута курдук уубайан Сыллаһан, уураһан биллэриктир ороҥҥо баран сытан биэрбитим, алтан көмүс атахтарбын аччаскынан биэрбитим, ахталарым оттотуунан аһый-аһый гыммыта. Эй! Биллэриктир хороммут биэрэн ойон барбыта, эһэ көрдүккэ киирэтэ, тайах көрдүктэн хараҥната, сиргэ сууллан түһэммин самыыбынан лаһыйаммын хаҥастыыра диэккиттэн суоллууругум ааныгар Лөһүйэхтэн тиийэммит суорҕаннарбыт анныгар сиитэр-сииһэр курдугум Эй! Онтон отууран эккиирэн эппин-симмин көрүммүтүм Өрөҕөкөм үрдүгэр өтүү суола үктэммит тараһакам таманыгар сыыбыт суола сыстыбыт Пахай! Эй, оонньоон этэбин, кырдьык этэбин, иэхэйигим, чуохайыгым, эһэлигим, таһылыгым, мэминэ тууй, эй, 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 дии турбута эбитэ үһү. Ити курдук Чауканныттан биһиги киһибит абааһы кыыһын истэн баран бэйэтэ бу курдук диэн ырыа ыллыы турбута оннуга бүтэр. Быһытталанан түһэҥҥин сүрдээх да киһи эбиккин Көрбөтөхпүн көрөммүн иһиппэтэхпин истэммин долгуйан турабын. Онон кэлэр өттүгэр Дьэсиргин уоккун байгын дуолгун кырдаттар эрэ диэн ыллыы турбута эбитэ үһү. 15 мүнүүтэбит ааста.